mzaka 5000 zapitazi zambiri ya anthu sipanakhalepo nkhondo pa dziko lapansi kwa zaka 292 zokha, ndipo kuyambira kumapeto kwa nkhondo yachiwiri ya dziko lonse lapansi anthu anakhala ndi masiku 26 okha amtendere. Nkhondo zapha anthu 3 biliyoni ndi 640 miliyoni, limeneli ndi pafupifupi theka la chiwerengero cha anthu pa dziko lapansi lero lino. Nkhondo nthawi zonse yakhala gawo lofunika kwambiri mu consumerist fomati, momwe phindu ndi lofunika kwambiri. Aliyense amene amafuna kuyambitsa nkhondo amayesetsa kusimikizira anthu kuti nkhondo ndiyofunika kuti zinthu zisinthe mu dziko. Aliyense amene amayesa kuyambitsa nkhondo ayenera kusimikizira anthu kuti kudzakhala kosavuta, komanso kuti kupambana kudzakhala kofulumira, kosapeweka ndi kotchipa. Pochita izi zikutanthauza kusimikizira anthu kuti ndalama za mtunduwo zidzakhala zochepa, kuopsa kwa kukwera kudzakhala kolamulirika, ndipo zotsatira zake zikhoza kuyembekezera mosavuta. Kuti zolingazi zikwaniritsidwe, njira 10 zosavuta zimagwiritsidwa ntchito. Kugwira ntchito kwawo kwayesedwa kwa zaka mazana ambiri, kuyesedwa mu nkhondo yoposa imodzi kuyambira nthawi ya Asumeriya mpaka lero. Amasimikizira zotsatira mosalephera, choncho amagwiritsa ntchito ndi onse achiwawa ndi ozunzidwa. Tsopano muwamva ndipo pomaliza pake muzaphunzira momwe ngakhale munthu wokonda mtendere kwambiri amakakamizika kumenya nkhondo.